Fred Agari ase oroboti orwo nabwo totigarete ase ekaunti eyio ya Nyamira kobwatekana amo nokorusigwa abisi kw'omospeaker bw'ekaunti eyio ya Nyamira Enock Okello. Abamenyi korwa ase chinsemo ao ime y'ekaunti eyio ya Nyamira bono nigo besokire na korwa ebirengererio biabo ase keria bagikeire eng'ana eyio naboigo bagoteba buna eyio siasa na tari amamocho aria Okello anyarire koba gakobekerwa. We are really suffering here as a county and I want to say it Ecounty yaito ya Nyamira we didn't elect those people to go and perform their duties. Egasi bachire ne chisegi abanto togendererete gosava. Totagete gotebia the MCAs and if it so happens that they are here, we are putting them on notice. We are putting them on notice that we are going to recall you nkoirana more ka ase engencho egasi yaino ne chinda mwakobete gochia korwana ecounty eye. We cannot allow abanto bagenderere korwana abanto chipara ntobwati ase togoetera buna bono chikwende chikoira amatemu esukuru hakuna barabara amakerere naro aria araria The governor ndoche the speaker mbamwimbicheti but the governor nere ore gotang'ana gosoka espeaker emakomobwatia. Omosike naro aa ntaete kobatoma okorwa ang'e nse agokorokwa Nyambega, na moisa korora chisegi chikorwana Nyamira, ebabe ang'a ensinyo manya gokura mbamura etabwati, gose bono yare gotoka nomonto oito naintwe orenge oo kanga okero taminyokiri, gose bono lakini rende ase engencho abagetutu motechogeti nkoragamberwe more, gose bono Togotebia omosike okorokwa Nyambati, naende onde agende amoirere eripoti ekore my post, tinkonyara koira ripoti. Barigane nomosike okorokwa Timothy, baisaranse basibenge, it, onye ntokoreta kerogo eke ki'obogavana this time round, inche nabo ndakwe ntakerochi bogetutu. Nare gosaba aba MCA baito mbuya babwatie amachiko egento eke bakora buna intwe boda boda ba Masaba North ande mono Kitutu Masaba. Ntoigweti buya, and we are bitter about that, egento ekio togecheti, ekiagera tokonyara goitera tiga bagende barigererie bari track, naende neng'eti abaya e assembly yaito bono, nagosaba omogavana anyare go disband nonya na ecounty ekiagera eassembly yaito teri kobwatia amachiko. Once bakora ebinto biria, there was a court order, ecourt order eyio batabwateti. Egento kende nonye Ruto, ecourt order nemotenenetie anga anyondie atari atari kobwatia amachiko, anga nabisa Kithure Kindiki. Yarigereria na nyama eye eterire magega ase engencho abanto baito barusetie na okero espeaker.